4 ya. Wasat, mulai dari 15.000 gue menang kopi ongko budak. Kayak bani mudun. Sangat ingin konten udah laku. Udah nempoi. Ya ini tonton doang ya apa? Ulangannya sih. Ini gerang apa baju nih? Kalau bayu mah bang, dulu udah kayak tuh kena kokon lah. Mau pulang video mah, sampai ngomong mesin gini dia mah jadi konten. Bisa diangkat. Sampai ngomong mesin jadi konten. Gijilik. Tambah baunya dulu. Udah. Kopi guys. Gimana alumni? Mana? Di Malaysia ya? Di mana tadi? Langit baru dah nah? Langit baru ya? Panas naik kawasan anak kenceng. Wah, gua capek naik anak kenceng. Bentar aja mau dibayarnya gitu. Ini ke taman gua ya. Cuma kalau gede deh ya.
Jangan pas monyet mang. Ya, ya, usut deh. Jangan apa ya. Anjing gue tuh. Konten monet itu udah. Apa yang mau ya beres? Monet desa minggu menang sadol lah. Bangetan Pak. Cok. Itu harus lagi. Coba ya, terakhir aja ini mah. Ini kita kan mana? Rendah ya. Saya bosonan loh. Mana? Sana enggak ya. Gue. Masih jalan tak ngarain kita. Jalan. Ya. Dan ini standar berarti NKN ya. Bos, wow, premium itu mana? NKN nama yo nonton Yoko. Beli mesin. Wah, ya mah Reno jet-jetnya aja. Reno SS sensitif. Standar pabrik. Udah nggak alim ya mesin? Cing wae. Lengan. Mesin saya. Sudah. Tutup nak. Kalau yang kelar motor mana? Empat. Oh iya. Benar saya. Ya udah kecil banget kalau harus masuk pak mah busi desa sepak. Pak-pakan sebenarnya. Orok. Bapak kalau empat ya, saya kalau pakai dua. Mesin Bapak cuma 10, cuma 5 mesin tapi ya. Mungkin aja deh paling. jadi kan nanti kalau servisnya lover pak. Mendunia. Bang Di dunia lain dibang di Indonesia doang ya coklat, ranggan. Belum sih Usaha itu masih negara orang Jawa lagi. yang kawannya lagi mau jauh. Tipus dan anak memang datang. Tinggal di pick up. Itu Wah, berbenca. Aing ini kan ini mesin liquid ya ini. Tempatnya yang liquid toko nak bukan aing mesin. Kalau aing tadi lewat di babakan enggak, pelajaran yang sehat pun. Tadi mulai bahan kan sampai saya guys muka. Terus itu baga aja. Hah?
Apa itu ya? Tipung. Halus. Tukang bagus tuh ini. Bagusnya nih apa nak? Iya, Masih bocor. Ini kenyamanan ring. Kenyalnya ring gelombang ya, gelombang tsunami. Ya. Banyak gelombang. Naik rombongan kan Indrama. Rombongan apa tuh? Nah, lah. Udah tanggal merah. Tanggal depan ketemu tanggal merah kan. Banyak aktifnya ada ya. 4 jam sana kan durasinya. Ya. Ujung GoPro. 10 menit aja. Durasinya tuh, tidur lupa itu. Buset. Memang sisi pantau. Kalau sebulan sekali tak. Sebulan tuh masih akan 500 MB. Sebulan. Misalkan 500 MB. Udah juga deh. Langsung ke laptop kantor. Langsung ke office. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Hanya kawan langsung ke IT. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, Ayo online mah itu mana beradanya tuh. Ya, kan cuma pinjaman jadi online dan Tuan Wata kalau 3 WI-nya menggunakan di bulan Februari kita pernah ada yang kira berbeda di informasi. lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah.
The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were sown. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah. Lion's gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were sown. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah. Kan itu gue mau dia ngerasain ngomongin musik mau makan apa langsung siapa majikan saya dikenalin gini ya bukti ya sembarangan oh gila mati nah majikan dikenalin gede-gedein kabaya waduh udah jadiin no ngomongin kabaya lagi biji doang sih ya Mual. Open dulu guys. Biar nggak terlalu sepanang. Setrum guys Guys ya guys gitu doang nggak bisa aing udah ya tanya aja Bisa.
semoga bermanfaat ya guys. Oke, masukin guys. Editnya lagi. Ah, ya editnya dulu. Selesai.